kammal mah sim ngiatngiat in ah, Paul le Topa Jesu kammal mihingte i i telkhialh thu tuni-in ah hong simpiak ding hi. Tua in ah tua tawh kizui in ah, a den a i thumungphu Lai Siangtho ah, nong it a leh ka thupiak ci-in ah, hiah Sia Kam Kho Thang i bata pianna maw. In, Khup Topa bata pianna, nong it leh ka thukhamte na ngai ding hi, ci-in ah hiah hi. Tua ahih manin ah en Pasian a it hiam, it lo hiam, Topa Jesu gen bangin ah nungta hiam, hi lo hiam cih, cih tawh kisai in ah i sungphiat ding in ah tuni ka gel lai hi. Tua in ah hiah i thumungphu, kei nong it uh leh ka thukham na na ngai ding uh hi, cih, cih tawh kisai hiah Topa Jesu kammal en pang ei. Topa Jesu kammal a kitukalh pawlkhat tuni-in ah simpiak nuam hi. I vekpi-in i sim leh, Luka lian 11, a neu 46-na, nong thukham siate aw, nong zong gimna na thuak ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh, a puakhak van midangte na suan uh hangin na khutme khat nangawnin na lawng nuam kei uh hi. Nong thukham siate, ci-in ah mi tampi takin ah Seven Day te kawk a vei tawh, Topa Jesu kammal tawh maw, nong thukham siate aw, ci-in ah hong kawk in ah, nong mite tungah van gik suan napi uh ciang nong khut meleng zong tang nuam lopi uh teh, Topa Jesu kammal pen, hih pen in ah bang a deihna hiam cih tun Topa kammal khat en leuleu ni. Luka lian 16, a neu 17-na ah en ni, ni leh i vekpi-in sim kik leh. Ahi hangin Pasian thukham neu pen a kipaikhiat ding sangin van le lei a manthan nading a baih zaw ding hi, ci. Tua zong Topa Jesu kammal hi. Topa Jesu bang hang hih kammal nih gen? A masa pen, hih lamah pen thukham a deih lo tawh kibang ahi ve. Nong thukham siate aw, gimna thuak uh teh, ci, thukham a deih lo tawh kibang. Ahi hang hih tak ciangin ah thukham khempeuh a neu pen them cilik tawh a kipaikhiat ding sangin ah van le lei mangthang baih zaw ding hi, cih tak teh thukham kim mahmah hi cih pen hong kilang lai ve. Tua manin hih a khiatna pen thukham deih lo hi lo in ah, thukham siate i omzia a hoih lo zia a gen nuam hi. Nong gengen napi-in zui kei uh teh, a ci nuam hi. Tua pen nambat khat ah i phawk ding in ah, ka le, a nihna, Paul kammal, Roma lian 10, a neu 4-na, i sam khawm le maw. Bang hang hiam na cih uh leh, thu um mi khempeuh in a dik nadingun thukham a mong in Jesu ahi hi. Hih kammal tawh thukham a mong in Jesu hi. Jesu na neih nak leh thukham om nawn lo hi, ci-in ah thukham beina hi, ci-in ah mi tampi takin na na la hi. Paul kammal. Tua leh a khat en leuleu ni. Roma lian 3, a neu 31. Roma Lai Siangtho sung mah hi. Tua ahih leh upna hangin eite in thukham paikhia i hi hiam? Tua bang hi lo hi, thukham i kipsak hi, ci leuleu. Mate, Paul kammal tegel en ni cin maw. Mun khat ah Jesu na upna ka leh thukham bei ta hi, ci tawh kibang. Mun khat leuleu ah bang ci a, upna na neih leh tua thukham a kip hi, ci mawk ai ve. Upna neih leh thukham bei, upna neih leh thukham kip. Paul kammal hi. Tua Peter zu in bang ci hiam cih leh, sanggampa Paul i lai-atte pen haksa mahmah in ah mi tampi takin tuk lo hi, ci lian mawk ai ve. Tua mah bangin tu hun laitak mi tampi hih thute hangin ah kinial in ah mi tampi takte lam pial hi. Mate, pawlkhatte hih lam pai, pawlkhatte hih lam pai hi. Tua ahih manin hih thu pen tuni tak hong simpiak nuam hi. A dang tampi na na ngaihsun kei un la, hih thukham pen a bangci peuhmah hiam ci-in ah na lungtang sungah ngaihsun in ah na nong etpih ding uh. Tua a deih ngiat hi. Ka le, Paul kammal en lai ni, Galatia lian 5, neu 4-na ah. Thukham hanga a dik, thukham hanga dik kisakna a ngah nuam note in Khrist tawh kikhenin ama hehpihna pan na kia zo uh hi, ci. Na tel uh hia? Thukham hanga dik kisakna a ngah nuamte in ah Pasian hehpihna pan kia zo uh teh, hehpihna tawh kisai nawn kei uh teh, ci hi. A kammal mahmah limtakin na gen le, na gen le teh, thukham tawh dik kisakna a ngah nuamte na ci. Mate, in Jesu um lo, thukham bek tawh gupna ngah nuamte cihna a gen nopna hi. Hiah, Korintu masa lian 7, 19-na ah i vekpi-in sim ni. Vunatna hangin phattuamna om lo hi. Vunat lohna hangin phattuamna om lo hi. Pasian thukham zuihna hang bekin phattuamna om hi, ci leuleu. Mate, Paulu kammal hi. Amah le amah kinial tawh kibang hi. Tel kei leng amah le amah kinial tawh kibang hi. Ahi zongin ah, en le ang hiah, Pasian thukham zuihna pen phattuamna om hi. Hi zong Pasian thukham a deih lo hi lo hi. Ahi hang thukham bek a suangte a ci hi. Mate, thukham bek suang, Jesu um lo a thukham bek a suangte a ci nopna hi. Hiah Paulu kammal en lai ni, Hebru a lian 7 a neu 18na, thukham in bangmah kicing lo ahih ciangin, tanglai thukham in thahatna nei lo a, phattuamna a pia zo lo ahih ciangin paihkhiatna a ngah zo hi. Hih kammal bel khauh pai mah hi ve. Tanglai thukham in bangmah phattuamna nei lo ahih manin ah kipaikhia zo hi ci tang hial lai ve. Hih pen i tel mahmah ding kisam. Maw, kipaikhia hi, kipaikhia hi nungsang om lai hi kici thei nawn lo. Maw, kipaikhia hi ci. Ke khat en lai ni hiah. Hebru Lai Siangtho mah hi. Hiah pen a lian 7, tun a lian 8na Paul in bang gen, i vekpi in sim ni. Tua a nung ciangin Israel innkuanpihte tawh ka thuciamna in, keimah in ka thukhamte amaute lungsim sungah ka guang ding hi. A lungtang uhah ka gelh ding hi. Amaute Pasian ka hi ding hi. Amaute in keima mi ahi ding uh hi, ci. Tua in, hun nunung Israel mite i innkuan sungah, amaute lungtang sungah ka thukhamte ka guang ding a, ci. Pasian guan ding hi. Limtak ka zuisak ding hi, ci leuleu e. Paikhia lo. Mate, hih tak a bel paikhia ci. Hiah, a sungah guang ci. Maw, Peter i gen pen man mahmah hi. Paulu i thugente pen haksa in ah mi tampi tak lampial lo hi a ci pen. Man hi, i tel khit kei leh pen i lungam kei ding na hi. A le, hiah, mi kitawng khat uh hi. Naupang nih kitawng hi. Bang kitotpih hiam cih leh, khamtung ah hih tak a bel om khol kei cin, khamtung ah ei gam ah sakhi kiman ei ve. Papite in sakhi man thei tha tawh. Khat in ki nei, khat in ki nei lo ci. Kitawng. Mate. No e le. Sakhi in ki nei a nei lo ei a? Nei. Kila mate. Nei lo. Ei teng kilai pau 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 le. Sakhi in ki nei, ki nei lo. Kitawng kilai ziahziah. Kei muhna mahmah khamtung mi pasal no nih tua dan a na kilai maw. Bang hang kilai nei uh a ka ci a leh, hih in sakhi in ki nei lo ci a ve, hong ci pah lian. Khat in aman ki nei ci a ve, kei ka pan thau tawh a kap, ka muh tektek ki nei kei. Khat in, mate, kei zong ka muh tektek ki nei mah. I mawk ei ve. Tua a muh tektek tuaktuak a gen uh tak ciang a, amau muh bek hi mawk ei ciang a, kilem nawn lo, kitawng, kilai ziahziah. Mate, kitawng lo hi. Tua leh a phi bang. A pa ten ki nei in a, a nu in ki nei lo. Khat i ngah pen a nu hi in, khat i ngah pen a pa na hi lel tak e. Tua pen thei lo ahih man a, a kitawng lo hi. Tua mah bangin a tu in a zong Lai Siangtho sungah Paulu gente, denin Topa Jesu gen le Paulu gente i tel loh manin a biakna, ei Khristian sungah kitotna le kinialna tampi tak om hi. Ki-upkhelna mate, khat le khat kimawhsakna tampi tak om hi. Pastor tuaktuak, no thukham suang mite, no thukham suangte, no thukham siate, ci zong, no thukham nei lote, ci oi zong, a tuamtuam in a kinial thapai in a, kitel lohna, kitelsiam lohna tampi tak om hi. Maw, hi takah pastor-te thukham vai a kinial lai ve. Maw. Kua le kua hiam thei kha, Mangkangte hi tuak kei, no gam mah hi. Ko gam kei. Tua ahih manin hih kinialna a ven theih nading tuni hong gen nuam hi. No zong na thei peuh le, hih bangah a kinial na muh leh na phisian theih nading uh. Tua sakhi kinei le kinei lo a kitawng tegel ken phisian thei mate. Nang pa ngah pen a kinei lo ahih leh a nuai ve. Nang pa pen a pa ahi ve ka cih takte kilem ziau ve mate. Tua mah bang hih thukham vai a kinial amah le hih pen tua hi, hih pen tua hi ci-a i phisian thei ding, i gen thei ding. Tua tuni in deih pen hi. A le, thukham cih tak ciangin ah kammal khat bekbek in ngaihsun leng thukham cih pen bang thukham hiam thei lo, thukham hi pawlmawk e. Lai Siangtho pawlkhatte thukham ci lo, thupiak ci-in na at hi. Thupiak cih tak ciangin ah, ya, thukham cih pen a nampi in ah nam nih om hi. Khat pen Pasian thukham hi. A khat pen Mosi thukham hi. Hih lamah Pasian thukham pen Korintu masa lian 7:19 ah, vun atna hangin phattuamna om lo, at lohna hang phattuamna om lo, Pasian thukham zuihna hang bangin phattuamna om hi ci takteh, hih takah Pasian thukham cih kammal tektek Lai Siangtho kammal a om hi. Tua khit teh hih takah hih lam en leuleu leh Mosi thukham cih kammal om leuleu hi. Korintu masa lian 9 neu 9 na. Mosi thukham lai sungah ci, bawng in buh a cin laitakin a muk na hen kei un ci-in kigelh hi. Tua ahih manin ah Pasian thukham cih leh Mosi thukham cih pen nam nih na na om cih pen kimu pah lel hi. Maw, hih takah. Tua ahih manin ah thukham cih kammal khat bek tawh thu kikhen thei lo. Tua na thukham cih Lai Siangtho sungah om nawn lo hi na cih pen Pasian a hi a, Mosi a hi a cih pen i khentel thei ding tua kisam hi. Tua khit teh a ban en leuleu ni. Pasian thukham pen Paikhiatna lian 31 neu 18 ah Pasian in a khutme tektek tawh a gelh hi ci. Tua teh tua pen Pasian thukham kici hi. Tua teh Mosi thukham pen Mosi in gelh hi, hi leuleu ei ve. A kilamdanna om na? A kilamdang hiam? Thukham cih tak ciangin ah Pasian a leh Mosi a om in ah, tua khit teh Pasian a pen kua'n at? Pasian in at. Mosi a pen kua'n at? Mosi in at. Maw, tuate a kilamdan nam nih a pai hi. Tun khat en leuleu ni. Pasian thukham pen bang tungah ki-at? Paikhiatna lian 31 neu 18 ah suangpek tungah ci, ya en lo, suangpek. Suangpek nih tungah ki-at hi ci. Tua suangpek nih pen Pasian in ama khutme tek tawh at in ah Mosi khut tungah pia. Te Mosi thukham e le, Thuhilhsia lian 31 neu 22 na. Mosi thukham kammal khempeuh pen Mosi in laibu sungah gelh in ah a siampite tungah ap hi ci. I mun na sim leuteh. Ya, suangpek tungah at ci leh laizial tungah at hi ci, nam nih maw? Nam nih kilamdang leuleu ei tun. Maw, thukham cih tak ciangin ah khat bek hi lo in ah Pasian a leh Mosi a om, a kilamdanna maw? Tua khit teh Pasian a pen Pasian in at, Mosi a pen Mosi in at, nih. A thumna, Pasian a pen koi ah at? Suangpek tungah. Mosi a pen koi ah ki-at? Laizial tungah. Maw, ke khat om lai, en lai ni. Thuhilhkikna a lian 10 neu 5 na ah, tua ciangin kihei in mualtung pan ka paisuk a, ka bawlsa singkuang sungah tua suangpekte ka koih hi ci. Mosi in Pasian thukham suangpek nih pen hih singkuang sungah, thuciamna singkuang sungah koih hi. A sung kikoih ahih man tun kimu lo ahi ve. Mate. Nidang lai-in ah Tedim ah sangsia khat om in ah, tua sangsia pa sang naupangte khat pen suangtum liah a vokpi khat suai ci mawk hi. Suangtum liah a bu vokpi khat suai. Tua vokpi pa kimu dia, suangtum liah a bu. A vok suai kul na lo dia, suangtum suai peuh le a man ta. Tua mah bang a hiah thukham singkuang sung kikoih hi, thukham tun kimu lo hi maw? A sungah kikoih. Pasian thukham pen thuciamna singkuang sungah kikoih hi ci. Mosi thukham pen kua lai kikoih? Ina laizial pen ya singkuang gei-ah kikoih hi ci. Hih Lai Siangtho na sim leuteh, hih thukham laibu la un la, note langkhatah teci dingin a om thei nadingin Topa na Pasian uh thuciamna singkuang gei-ah na koih un, ci-in ah Pasian thupiak. In Pasian thukham pen singkuang sung kikoih, Mosi thukham pen singkuang a gei-ah kikoih. Pasian thukham pen suangpek tung ki-at, Mosi a pen laizial tung ki-at, savun laizial tung ki-at. Pasian a pen Pasian in ama khut tektek tawh at, Mosi a pen Mosi in at hi ci. Maw, kilamdanna tua teng. Ke, ya om lai hi. Pen thukham. Paikhiatna lian 20 neu 3 pan 17 na ah Pasian thukham a kici pen suangpek tung ki-at in ah, nambat 1 pan 10 dong nam 10 pha hi. Tua teng na thei uh hia le? Khatna pan lina pen Pasian ki-itna hi in ah, nga pan 10 pen mihing le mihing ki-itna hi ci. Pasian itna pen nambat khat ah kei lo dang Pasian nei kei in ci. Pasian it le amah lo dang Pasian bia lo ding. Nihna, milim bawl lo ding. Thumna, Pasian min zangkhai ngaihsut lo ding. Lina, ama Sabbath ni siangtho, siangtho sak ding hi ci. Tua pen Pasian itna i lahna hi ci. I mihing khat le khat ki-itna pen bangci kilak ding? Na nu na pa zahtak in, mihing aina nu le pa. Mate, na nu na pa zahtak in, tua khit teh a gukna. That kei in. Ha? That kei in. Mi na that kei in ci, mi mah mate, a thumna. Mi na na guksak kei in ci, a lina. Nu le pa mawhna na mawl kei in, mi maw. A ngana. Vengte le sa na deng gawp kei in, a gukna. Hazatna na nei kei in ci mate. Thuman lote ci na pang kei, hazatna na nei kei. Na vengte neihsa le a zi a tate, tuate, bangci a, a tawpna pen na nei gawp kei in ci. Tua pen mihing tawh kisai teng ci de. Na Lai Siangtho na sim un la hih sungah Paikhiatna lian 20 a neu 3 pan 17na sung khempeuh a en le teh. 3 panin ah 11 dong pen Pasian itna lahna hi na, 12 pan 17na dong pen mihing khat le khat i ki-itna, i kilahna hi ci na. Na gen hi, sawm peng nih tung kiat hi. Mosi a leuleu, Paikhiatna lian 22 ah, 22 bup ah na sim leute, ki-ukna thukham na na om hi. Gam ukna thukham na na om hi. Tuate Siampi Lai Siangtho 11na ah cidamna thukham na na kiat hi. Tua khit teh Siampi 23na ah biakpiakna thukham na na kiat hi. Tua Mosi thukham pen hih nam thumin kikhen leuleu hi. In hih nam thumte sung panin ah, hih ki-ukna thukham pen tun ei biakna sungah zong bylaw cihte na om hi. In a zaw deuh in ah hih Mosi ki-ukna thukham teng pen tun leitung kumpite in a tukhuk in ah leitung kumpite na zang hi. Tua khit teh cidamna thukham zong leitung kumpite in cidamna, ciamai thana cih cidamna thukham na zang in ah, nidangin a tam gen lo hang tun ciangin ah cidamna thukham ah siavuante in bang gen hiam cih leh, ganhing thaute ne kei un ci khawng tampi tak gen ta maw. Tua a sisante na ne kei un ci khawng. Tuate zatep kei un, zu ne kei un, ciamai thi khai hi, ciamai hi, cidamna thukham tampi tak na na at hi sung maw. Tua khit teh Siampi Laibu sungah pen biakpiakna thukham ci-in ah, hih biakpiakna thukham pen gangawh biakpiakna thukham a na gen nuam hi. Piancil pan a kipan zanta gen, tuuno gawhna ah thukham tampi tak na om hi. Tua thukhamte lakah a tom pen in ah li i gen kik vat deh. Tua gangawh biakpiakna bang hi ding ci a, nambat khat, a sit bang lo tuuno hi ding. Tua khit teh a gu kitan lo ding. A si bang tungah tat ding. A sa hangkeu bek a ne ding ci khawng om ahi maw. Tua in ah tua biakpiakna a neih a kipan in ah, tua biakpiakna pen Paisan tuuno pen bang ni a go ding cihte dong ah amau thukham na nei ding. Paisan tuuno tua ni a go ding. Tua ni pan kipan in ah ni sagih sung pawi kham ding a, a ni masa ni-in, tua pawi Sabbath hi ding a, a tawp ni zong pawi Sabbath hi ding hi. Tua ni sagih sung khempeuh a siangtho andum, silngo sawh lo andum bek ne ding hi ci khawng thukham tampi tak na om hi. Tua khempeuh pen hih a thumna thukham pen Topa Jesu singlamteh tungah bei ta hi ci. Aw, Topa Jesu singlamteh tungah bei ta hi ci a ban hi. A masa ah thukham 10 pen den in ah i simna sungah a ki-at khin na, lungtang satak pek tungah hong atsak ta hi ci hi, lungtang sawm aw. A nihna thukham, hiah a nam nih in kilak ei. A masa, Pasian thukham pen lungtang sungah hong guansak in ah, Mosi thukham thumte lakah a thumna biakpiakna thukham, hih gangawh biakpiakna thukham teng pen singlamteh ah Topa Jesu sih tak ciangin ah hong bei ta hi ci. Hih Topa Jesu pen bang tuuno kici hi? Paisan tuuno, den a question a om lo hia? Mate, Paisan tuuno ci tak ciang hih Paisan tuuno tangah amah a kigo hi ta. Tua ahih manin ah Paisan pawi tuuno gawhte om nawn lo. Hih biakpiakna, gangawh biakpiaknate hih singlamteh tungah bei ta. Thukhamte kipaikhia khin zo hi a cih pen hi hi. Maw, hi hi. Ahi zongin ah thukham pen a lungtang sungah kong guan, na lungtang sungah kong guansak ding a, limtak kong zuisak ding hi a cih pen Pasian thukham hi, i lungtang sungah guansak ding hi. bei het lo hi ci pen hiah nam nih ahihna hong kilang hi. A le, tua ahih manin ah hiah Efesa a lian 1 a neu 13na huan sim thei ding hi a, ei vekpi in sim ni a le hiah kiat khin e. Kei vekpi in sim teh. Note in zong note hong gupna thu tawh kipawl lungdamna thu ahi thuman thutak ngai in. Tua Khrist na up khit uh ciangin thu ciamna tawh kipawl Kha Siangtho ciaptehna na ngah zo uh hi, ci. Note gupna thu tawh kipawl lungdamna thu ahi thuman thutak ngai in. Tua Khrist na up khit uh ciangin thuciamna tawh kipawl Kha Siangtho ciaptehna na ngah zo uh hi. Tua manin ah hih takah mi tampi takte in ah bang kici hiam cih leh, Seven Day te pen Sabbath tawh kiciamteh hi, Pasian in a mite Sabbath tawh ciamteh hi ci. Ahi hang ei Khristian te pen Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi ci dan in ah gen uh hi. Kha Siangtho in ah eite sungah hong ciamteh, Kha Siangtho ciaptehna ngah cih tak ciangin ah Kha Siangtho in, Kha Siangtho cih pen kua hi a? Kha Siangtho Pasian ahi ve. Kha Siangtho Pasian in thuciamna tawh kipawl ciaptehna hong pia hi ci ve. Tua thuciamna tawh kipawl pen Ezekiel a lian 36na bang na ci hiam cih leh, amaute lungtang sungah ka thukhamte ka guang ding a, limtak ka zuisak ding hi cih kammal, ama thuciam, kamciam, Kha Siangtho in i lungtang sung hong guan tak ciang tua ciaptehna a kingah hi ci-in ah a tom ziau in ah pau ni. Korintu nihna a lian 3 a neu 3na sim leuleu ni leh, hiah Paul in na siang gen mahmah hi. Koici bang hiam na cih uh leh, note in laitui tawh kigelh hi lo a, a nungta Pasian Kha Siangtho tawh kigelh na hi uh ahi zongin, suangpek tungah kigelh hi lo, lungtang satakpek tungah kigelh na hi uh ahi zongin, kote nasep Khrist ah lai a kiteltak na hi uh hi. Tua manin i lungtang satakpek ah Pasian in bang gelhsak hiam? Mate, den in ah Lai Siangtho lui sung kamciam mah bangin ah ama thukham, ama thupiakte i lungtang sungah Kha Siangtho tawh hong gelhsak hi. Tua Kha Siangtho hong gelhsak khit tak ciangin ah ei a dingin bangmah haksa nawn lo. In khat veivei mi tampi takte in ah Seven Day te voksa zong ne kha nawn lo. Mate, za la tep kha lo, zu la ne kha lo, bangzah tan gim ding om ci ai ve. En la tua zu ne ne, za tep tep a, voksa khong ne ne a, a hoih lote khong a gamtate pen hehpihhuai sa mahmah hi. Amau ei hehpihhuai sa mahmah le. Tua ci kawikawi ci le. Tua hi na, na khat peuhpeuh pen en i khansa mai na mi i gal et tak ciang a, a haksa ding na kimu. En i khansa tak ciang a, a baihlam kithei. Maw, tua pen, ya, a ban ah en leuleu dih dih. Thukham pen en haksa i sa mah hiam, baih i sa hiam? Aw, tu laitak a om ei tengin haksa i sa hiam, baih i sa hiam en dih ni. Lai Siangtho kammal ah Rom a lian 8 a neu 7na, bang hang hiam na cih uh leh, ci le sa lungsim in Pasian thukham mang lo tham loin a mang zo lo ahih manin ah Pasian tawh kido hi, ci hi. Tua ahih manin ah thukham haksa a sate pen bang lungsim a neite? Ci le sa lungsim a neite. Aw, Kha Siangtho nei nai lote hi na ci hi. Ezekiel lian 26 a neu 27na, note sungah keima kha kong guang ding a, note tungah kong piak ka thukhamte le ka thupiakte limtak kong zuisak ding hi, ci. Topa Pasian Kha Siangtho eite sung tun tak ciang a, Kha Siangtho vangliatna i nei tak ciang a, Topa piak thukhamte pen baih takin ah, nuamsa takin ah zui ding hi. Mate, tua Lai Siangtho kammal hi. Hi takah bang ei a, sunsia beel, mate. Hih bel ken hi nei lo kai ve. Khamtung a i sunsia nakte, tua ban natangte tawh i tun belval i sunsiate ka nei hi ve, mu lo kai ciang a. Hih kong suan pong hi. Mangkang, American gam ah lah natangte tawh kitun nawn lo maw kai ciang a, na tel ding uh a, hiah kong gen. Ina, khamtung ah khual ka zin tu tak ciang ko. Ken hih ka gen sim lah ko lai phawk ka hiam cih leh, ya, Tongpai lam ka khualzin lai phawk hi. Tongpai Lungmo khua panin ah, ya, Matupi lam ka zin kha. Lungmo khua pan pai in ah sunsia hong tun uh ei ve. Sunsia tun lo phamawh, bang hiam cih leh lam lam ah mah. Mual sang mahmah a kahto ding hi ta. Lunggong khua pan lui a tuak suk. Tua pan mual a kahto, kahto, kahto. Tua mual pen Otoro mual ahi ve. Otoro mual. Sang mahmah. Pai, pai, pai. Tua mual dawn ka tun uh tak cianga sun khengval khin ta. Gilkial la mahmah ta, kigim mahmah. I sun sapuakna la liang la khau. Mate. Na pong i uh ia, thungkuah tawh. I sun sia pen khat a ding pen tawi khat bang haw hi pen. A kithong bilbal pen. Liang tawh kuai cianga i gil la kial ta, i sun sapuak la, i liang kham ta. Kigim semsem, khai bangbang le, sun sia ne ding, ci ne, gilkial lua ta i cia. Ne, a vek pen ne sitset, bangte kipai a. A nate bek kipai a le. Tua in, tua an ne khit tawm vei tawl ngaina, i pai a le pen. I gilkial mahmah sun sia pua kawma i pai sang zang zaw ai. Tua le tua sun sia pen koi a kipai ei a. A kipai lo napi bang hang zang. Mati. Kipai khia tuan lo napi in zang se ve. Zang citak zang. Bang hang i ci i sungah om hi. A pualam a i kuah lai teng gik hi. Ai a i sung lut takte zang mah. Ka sin sin ua. Ka sin leu te. Kei ka sin ngiat ai ve. Ka sin ngiat. Gilkial lua man la gik, gik kei gai mahmah ve. Ne, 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 gil sung a tun takte zang tak. Tua mah bangin ah, Pasian thukham pen i sungah hong lut tak ciangin ah, zang mahmah hi. Pasian Kha Siangtho in i sungah hong kuan tak ciangin ah, zang mahmah, nuam mahmah. Topa Jesu in ah tua thukham pen ei a ding kei nong it uh leh na zui un ci a hong piak hi. Paul in zong Jesu na up uh leh tua pen kip hi ci a hong gen khat hi. Tua pen i sungah Kha Siangtho in hong buang ding hi ci-in kamciam hong pia lai hi. Tua Kha Siangtho i ngah tak ciangin ah i sungah Pasian in tua thukhamte hong pia bek dom lo in ah limtak hong zuisak ding ci a hong kamciam lai hi. Tua pen hih leitung bek dom lo in ah vantung gam dong a i puak ding ahi hi. Ahi zongin ah hih takah a tuh pawlkhat a omzia tawmkhat gen ning ei. Pasian ta taktak ahi lo, Pasian a um taktak lo mite hin mun. Ya. Hih bang ahi a. Akpi hihte le vatawnnote. Bang hang akpi le vatawnno kikhawl thei? An teek nu in ah vatawnno deih ahih ciangin ah vatawn tui akpi opsak. Ai na, hih lai bel, hih kei nute mate hia bel. Hih Kawlgam ah pen tua dan vive hi. Vatawn khawinuamte in vatawn tui lei in ah akpi opsak ziau. Vatawnno bekbek suakkhia. Akpi in tua vatawnnote kholpi kholpi an vakvak, an vakvak ni khat. A zon a ei Zangam ah hi ve tua vatawn khawina pen. Zangam, Kawl Zang. Ni khat ni takte tua akpi in ah tua vatawnnote paipih paipih an zonpihpih in ah mun khat ah bualtui khat tuak hi. Tua bualtui a tuak takte vatawnno teng pen bualtui tuak suk. Tui van kiukeu nuam sa lua van kiukeu. Lam kiukeu bek hi. A pi pen dah lua kisa a gei a, kok, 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 ci a, ka tate simang beute ci. Buai lua hi a pi pen, a pi pen. Tua pen, tua piahtana pen bang hang? Ngaihsun suk le. Tua piahtana pen bang hang? A pi sung pan a piang hi lo ahih ciangin a note in taisan ahi. Mate. Amau a tuam, a pi a tuam. A note in taisan ahi. Tua mah bangin ah Pasian ta taktakte in ah Pasian thu pen zui ding. Pasian nungzui ngiatngiat. Pasian thukham i cih pen Pasian nungzuihna hi. Pawlkhatte in gupna ngah nading ci-in ah ngaihsun kha hi. Gupna nading i kiau kul uh in ah gupna hong pia pa nung i zuihna hi. Tua in ah hih akpi no ahi lo, vatawn in ah akpi nung pen a thing mai uh a zui lo. Amau nopsakna hun a tun takteh pial ta. Tua pen Khristian honpi khat i dinmun hi. Jesu pen umbuang, Jesu pen sangnuam, umpa sangnuam mah ahi a, a thu zui nuam lo. Aw, a thu zui nuam lo honpi khat ki-om hi Khristian sungah. Tua pen kul kei e, tua kul kei e, ci-in ah. I siate mahmah in zong thukham bei ta hi, kul lo hi, hong ci mawk takteh Mi tampi in ki-um in ah kizui in ah a man lopi mah lam kipialpih ta hi. Ahi zongin ah hiah akpi le akno en ni ni. Hihte akno mah hi le, va tawn no mah hi. Akno mah hi tuak sa mah te. Hi-in ah akno a si taktak te leuleu a pi nung a pen a sih dong a zui hi. No zong mu nute. Maw, akpi nung a zui akno ten pen a sih dong a zui hi. Khat vei ka mu khat. Akno hon khat a pi nung zui, a pi pen pai vauvau maw. A no dangte del, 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 khat pen a khe bai in ah del zo lo. Del zo lo in ah khau gui pal kha lailai. Tua ta tuk langlang in del zel, tuk langlang del zel. Si ta. A sih dong a zui hi. A nu a phak loh phial hang a nuntakna a bei dong a zui. Bang hang hiam cih leh ama sung pan piang ahih manin ah a pi paina na zui hi. Tua manin ah eite zong Pasian ta taktak i hih leh i Topa nung i sih dong a i zuih ding hi. Topa nong it a leh ka thupiakte na zui un hong cih pen tua hi. In vatawtno, akpi le vatawtno i bat loh ding, akpi le akno i bat ding. Tua hong deihsak hi. A leh a nunung pen hong gente le ding khat. Ya. A lim bel mu vat lo ka hih manin ah a Lai Siangtho hong at ing. I Lai Siangtho khat vei sim ding hi. I vekpi in maw. Tua ni ciangin nupi sagih papi khat nei khawm ding uh a, kote in komau puanciat mah ne in, komau puanciat mah ka silh ding uh hi. Kote pen nangma zi ci-in bek hong puasak in, ka minsiatna teng uh hong um in ci ding uh hi. Isaiah lian 4 a neu 1-na. Ni khat ni tak ciang papi khat pen nupi sagih in pasal khat nei khawm ding. Nupi sagih in tua pa kiangah, ko an ne lel nu, nang vak se dai, ko puan silh lel nu, ka pasal hi cih min bek hong puasak inla ka minsiatna ding hong dal in, ci-in ah ngen ngeungau hi. Hih pen bang a gen nopna hi ding hiam ci-in ah ka ngaihsutsut tak ciangin ah hun nunung a pawlpi tuamtuamte, Jesu Khrist tungah pawlpi tuamtuamte omdan hi ding hi ci-in ah ngaihsut hi. Bang hang hiam cih leh hun nunung tak ciangin ah Topa Jesu kammal a bang gen hiam cih leh Mate a lian 7-na. Topa, Topa hong ci khempeuh vantung gam tung kim lo ding hi, ci mawk ve. Tua ni tak ciangin ah pawlkhatte in, Topa, ken na lamdang ka bawl a nangma min tawh, mate, ken nangma min tawh cina ne ka damsak ve le, bang hang vantung gam tung lo ka hiam, ci ding uh hi. Tua tak ciang Topa Jesu in ah, note kong thei ngei kei hi, a ci ding hi. Bang hang a tua ci thei? Tua papi khat i kiangah nupi sagihte in ah, numei cih pen pawlpi hi in ah, tua nupi sagihte in ah, ko an, ko le ko kivak lel nu, ko puan silh lel nu, ci ve. Puan silh cih pen Mangmuhna Lai Siangtho sungah puanpak cih pen Pasian dikna puanpak. En bang puan silh ding, ei puan silh lo ding, Jesu dikna puan i silh ding hi. Amau pen Jesu puan deih lo, a pasal puan deih lo, amau puan bek silh lo. A pasal an deih lo, amau an ne. Mate, amau duhduh ne nuam. Tua bang nupi, tua bang pawlpi mi tampi tak om ding hi, ci pen kimukhol hi. Tua ahih manin ah ei le Jesu pen tua bang dan a ei thu a ei gamta lel dingin, a Topa ci pong lel ding hi hiam? Tua hi kei leh Jesu pen, Topa aw, kong it hi, na nung kong zui ding hi, na an mah ka ne ding hi, na puan mah ka silh ding hi, i ci ding hiam, ci-in ah tuni hanthawn nuam ing. Tua man tuni i kikum ding pen thukham i cih tak ciangin ah nam khat bek hi kei. Thukham nam nih om hi. Mate, Pasian a om in, Mosi a om in. Pasian a pen amah tektek in at in, Mosi a pen Mosi in at in ah, Pasian a pen sawngpek tung ki-at in, Mosi a pen savun laizial tung ki-at in ah, Pasian a pen thukham singkuang sung kikoih in ah, Mosi a pen thukham singkuang gei-ah kikoih. Mate, tua in ah Pasian a pen lungtang satak pek tungah hong ki-atsak a, Mosi a pen singlamteh tungah bei hi. Mate, Tua singlamteh tung a si Jesu Khrist i san tak ciangin ah eite lungtang sungah Kha Siangtho in ama thukhamte guansak ding a, Mangmuhna a lian 14, a neu 12na ah bang ci hiam cih leh, Pasian thukham le Jesu upna a nei mi siangthote na na ci. Tua ahih manin ah tua Jesu i pom khit tak ciangin ah Pasian thukham i lungtang sungah a om mi khempeuh pen mi siangthote hi ci-in ah kimu hi. Tuni i kimuh ding pen tua teng hi. I Topa in ah i vekpi in ah thupha hong pia hen la, hih thukham tawh kisai in ah a telsiam dingin, ni khat ni tak Topa Jesu kiang i tun ni tak ciangin ah lungdam takin Topa a dawn dingin ah Topa in i mimal in thupha hong pia kim ta hen. Amen.